Yeah, welcome back, guys. Welcome back. Anyway, let mi give a big thanks to Empress GTV. If none a unu nuh subscribe to it yet, go over deh go subscribe, please. Watch her video dem. Just don't only subscribe. Like, share and comment, because she has donated to this movie and the staff is glad for that. And she's a good sponsor. So please, mi a beg unu, share the love. Just go over deh, support her. When wi nah upload no movie, go over deh. Unu can learn cooking over deh. Unu can learn baking over deh. Unu can learn how fi mek curry. 'Cause instead of unu a buy curry, she can teach unu how fi mek curry. She can teach unu all, everything unu a buy fi mek. So Empress GTV, bless up and here, watch out this movie right to the end, because this is the next movie wi a go post. Wi a go give away something, but mi nah tell unu what. What happen? Nothing. Oh God. Unu come beg now? Wi nah beg nothing. No, 'cause normally as unu come and hitch up near mi, mi know seh a something unu want, so what happen to dem? No, girl, just a likkle something a keep down di road and wi seh wi woulda want mek wi and yuh go down weh, nuh forward. Girl, mi cyaan manage fi go nowhere right now. Right now, mi have whole heap a something fi read up, fi remember fi do dem test dem. Mi cyaan manage no party or nothing right now. Every day yuh study. Yuh coulda just go out and enjoy yuhself likkle bit. A wah happen so? Stay away, girl, mi nuh wrong yuh. For real. Listen, mi and unu different. Unu have, as unu left school, mi realize seh a bare party and this something nuh, but mi nuh have time fi dem. Mi have money fi go mek. And mi realize seh it one every time unu want something, mi unu come to, yuh know, so suppose mi nuh do a likkle work pon di side, how unu da get nothing, yuh know? Shani, look pon mi good. Mi sister a pure broke pocket man deh inna di neighborhood. So wah if a broke pocket man haffi do wid dis yah? Yuh see, yuh a talk bout a broke pocket man inna di neighborhood, yuh can go work too. Yuh nuh mek yuh own money, yuh nuh haffi depend pon no man. Yuh nuh see how wi pretty, how wi fi a work? Saying, hot gyal like wi nuh fi work, girl. A dat mi seh. Just lame. So mi ask unu dis now. A wah unu do plan fi live pon man? Hmm? Unu cyaan go do something fi unuself? Eh? Man nah go deh yah fi unu all di time now. As unu see a bare broke pocket man deh round yah, so unu fi deh work and mek unu own money, so unu nuh haffi a depend pon no man. Shani, look pon mi good. Just tek a good look pon mi. Yuh see anything weh mi haffi do fi get any man, rich, rich, rich man, fi tek care a dis a good body yah, mi a go do it. And if mi haffi tek a gyal man, I will tek a gyal man. Oh, so a dat yuh gonna do now? Yeah. Right. Mi see how yuh go. Nuh come back yah come beg no bulla. Mi nah beg no more bulla from yuh, girl, 'cause when mi find a man dem, yuh eat more than bulla, pure KFC and burger, memba nuh? Yuh must fat then, man. I agree. Go and go do yuh thing. Just don't come bawl to mi when it nuh go as yuh plan. Hear? Mi come do dat too. Come on, da girl deh, yuh seh when time mi get a man, mi nah come back a yuh yard come beg yuh nothing more. Okay, I hear yuh. Wah yuh plan fi do? Well, mi a go a party and mi a go over deh wid mi sister. So di two a wi inna dis, a haffi find a rich, rich man. I hope unu find a rich man, 'cause mi seh, don't come bawl to mi. Just when anything go wrong, nuh come bawl to mi and seh, "Shanique, yuh know seh mi need a money fi go do dis or," mm-mm. But mi a come back to yuh. Dat mi a seh, all di likkle bwoy dem coulda stay. And dem deh deh really full a belly still. A dat wah I seh. But just a go through one. Just a go through one teeth and come through di other. I hear unu. Unu alright, yuh know, I swear. Mi nah put unu pon mi head, mi finish wid mi a do. Sis, forget bout wah happen a while ago. Come go tek a walk. Unu think unu deserve mi fi come a road wid unu right now, fi unu just behave? Just come. Yuh can't forgive wi? A dat mi a seh. Alright, mi a come. How far wi a go? Wi just a go down here. Hey, yuh gyal. A who yuh a talk to, mi? No, nuh yuh mi a talk, a yuh mi deh talk. A who yuh a talk to, mi? No, nuh yuh mi a talk to, a she mi deh talk to. Oh, mi think seh a mi she a talk. So a wah yuh do her mek she a behave so? Mi know mi do her. Yuh know her? Yeah, mi know her. So wah happen between di two a unu? Oh, yuh have a right to ask mi, mama. So wait deh, yuh, no, yuh think seh yuh a go tek my man and get away wid nothing? Den sis, hold on deh. Wait deh. A she tek yuh man? Yeah, she, 'cause she maaga. Look pon mi. Mi maaga, but den mi still tek yuh man from yuh, girl. So how dat look? How dat sound? Look here. Look pon mi gorgeous. When yuh talk to wifey, yuh tone down yuh voice, girl, yuh mouth stink so. Wifey where? Wifey where? Wifey where? Wifey where? A my sister dis yuh a talk to. A my sister dis yuh a talk to. Sis, sis. A three a dem and a two a wi. Mek wi yuh have a damn right. Yuh nuh shut yuh mouth. Yuh have a right. A three a wi. I woulda beat it. Not because wi easy fi bother, nuh bother fi seh, nuh bother wid dis, nuh bother wid dis. Girl. At least a man a calm and nice, but look pon unu. Calm, calm, wah yuh seh? Yeah. Just press yuh, press yuh wrong button. Just nuh put none a unu one away. Look here, yuhself, nobody come talk gone a backside. Yeah. Yuh man love it. Yuh man love it. Ugly gyal, yuh ugly like. Go away. Hold on deh. Dem really did a plan fi fight a while ago? Yeah, wah yuh mean by? A never dis mi come pon di road fah. But di girl. A dem start it. Mi get unu a seh, but bredda, unu never did haffi try inna nothing wid dem. Wi coulda just continue walk. But dat, if dem a push up dem hand now, please. Yuh be my. Why di hell, why di hell yuh fight tek man? What? Yuh know, yuh seh rich man mi want. Exactly. But dat nuh mean yuh haffi go tek people man. Wah yuh mean by? Di girl can kill yuh, yuh know. And di people dem man, look her. I know she look di people dem man. Dis all a hot up to mi. Mi a too bad a waan go pon di road. Yuh know, nuh gwaan. Mi a go back a yard, man. Weh yuh a go? Memba a man wi seh, girl. Oh. Come nuh, girl. Wah gwaan? Wah? Hello, hello. Wah gwaan? Sorry, right now, man, I need to talk. Come here, man. Mi just waan go. Hold on, mi talk to yuh. I talk to yuh. Wah problem? Oh, yuh a bawl, so why problem? Mi just nuh inna one good mood. Mi waan go a mi yard. You're looking bright today and shining. If a woman yuh a look, I'm not the one, sorry. Hello, hello, come here, come, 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 come. Did I tell you that I'm looking you? I'm just encourage the nice young lady. Alright, wah problem? I just like how the nice young lady look in this area. Around this area, look. What? Sorry, sorry about that. Around this area, look. Yuh in here what? Oh, I was, you know, studying and so what you studying? I hear that you're studying. I don't pass in people's business, you know. I seh yuh nuh fi pass inna my business, yuh nuh live inna my business. So what's the plan for the future? Don't worry about that. Mi head kinda nuh 100 right now. Mi just waan go. No, we can talk to you a little. We can rush something. I don't look me, I look you. I could So why yuh stop mi just fi question mi about mi education? A wah happen? No, because I like to encourage young girls. That's what I do. I go around Encourage mi, mek mi gwaan. Encourage mi, mek mi gwaan. What you plan in the future? A dat a question? All right. You're single. No, no education yuh a talk about now, yuh reach a single. I nuh look. I nah look the eye. So how yuh reach inna my business now, yuh waan come ask mi if mi single? How dat reach from education to relationship? All right. Sorry about that. My manners. Let me introduce myself then. All right, my name is Jay. I'm a Christian. But di Lord just tell mi fi stop yuh, yuh know, so mi seh a bad di Lord seh mi must stop yuh, so mi tell yuh di truth. Di Lord said, "I shall stop you and encourage you to do good, and good will follow you." So, some bad getting gyal somewhere round di area yah. Mi nuh know weh dem come from. Love tek people man. Dat nuh nothing fi do wid mi. Mi different from dem. Mi seh, dem tek one gyal man down di road. And have di man so like a idiot. All mi a preach to di man and mi a tell di man seh lef di likkle young gyal dem, dem nuh want nothing inna life. Only hope yuh nah follow dem a young gyal inna di area. Because AIDS deh, syphilis deh, no, gonorrhea good. Now and then yuh haffi get a likkle shot fi learn yuh lesson. But syphilis and AIDS, it's di most dangerous, and STD, mi nuh know wah dat mean, mi nuh really Google dat. But a study yuh seh a study. Study yuh book. I know, yuh know, mi nah really encourage yuh inna no bad way still, yuh know. But mi just nuh want yuh follow di rest a young gyal dem inna di area. Mi different from everybody else. Di last one tell mi dat a belly mi see wid him. Oh. Belly. She, this is me. And when dem seh belly, a four pickney gone. And she just 22. Dat a fi her business and she waan run road. Four different pa. Four, and mi see him a vomit this morning. So mi know seh it's another one dat. Oh. But yuh all up inna people dem business though, yuh come and tell mi, yuh nuh encourage, yuh fi encourage. No, mi nuh really fast inna people business, yuh know, madam. But true mi go round and encourage people and so come mi know. Okay. Cause mi encourage her fi tek di pill. If she a run her body red. And one likkle brown one deh, one likkle slim one, right? Him favour butter, mi go tell yuh wah him name, man. Yeah, wah she name? So, sir, mi think a encourage yuh, encourage mi, but how yuh tap mi and a tell mi people business? Yuh a mix up. Hey! Yuh know what? Just, mi nuh need fi hear now. Weh yuh call mi? Weh yuh call mi? Yuh a mix up. Mi nuh A big man like mi, yuh call mix up? All small and yuh inna mix up too, so no, no, listen, mi nuh want hear nothing. It's alright, mi gone. Yuh good, yuh good. Yuh good, yuh good. Lord of God. Hold on, hold on, hold on, hold on. Mi tek off mi glass. Hello. Hi. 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 So unu nice, unu a sister? Real sister? Yuh nuh see dat, so we a sister? I saw unu look nice. Unu all four unu mother must bless fi have di two a unu one time. So how unu name? Of course. Mi name Shan. Shan, who yuh name? Pinky. Alright, Shan and Pinky. I'm Davy. I'm so glad to meet you guys. Where are you guys from? Down di road. Down di road. Down di road. So mi never see yuh around here. Cause we nuh really come out a door. You. So wah yuh do fi fun? Nuh do nothing. Yuh ask so much question. Dat mi a seh. So mi can ask some question. I'm a very friendly person and mi just a meet unu, so. Dat nuh mean seh yuh need fi go down inna details, so. No, we nuh haffi go down inna details. Just seh weh yuh want seh, sir. And dat mean seh yuh haffi keep up wid time, right? Alright, since I saw you, I like mi life, yuh know, 'cause you're very pretty. You know? Yuh have money? Yeah, yuh know, mi do mi likkle work, so mi mek a money a week. How much money yuh get? Dat mean seh. Yeah, mi mek one 15 grand, but. Dat nuh money, dat nuh money. No, hold on, no. When tax come out, I like one 13,5 something. So, that's still not money. But dat worse than di 15. Exactly. 'Cause my hair, when time I do my hair, my hair alone a $10,000. Exactly. 10,000. So if yuh got di $10,000, a 3 grand yuh have left back. And plus, mi nails haffi do, clothes haffi buy, makeup haffi up. Alright, look like yuh look a bit too expensive for me. She expensive. So about you? Well, mi expensive too. You? Yes. So why yuh expensive? Mi can't take care of dem. No, yuh can't take care of this body. Yeah. Of course. About 13,000. No, 13, 13,5. 13,5. But mi nuh want a broke man. I nuh broke. Mi work and do dat a nuh nothing. Money is nothing. Money is nothing. So money mi haffi use to get unu? Money haffi talk. A rich man talk. Exactly. If yuh nuh have no money. If yuh nuh have no money, mi nuh want yuh. Yeah. Alright. No. No. So not even a number mi can get? Not even number. Alright, Pinky and Shan. Nice to meet you. Nice to meet you too. Look, yuh seh nice to meet you. I'll see you guys. You find him? No, sir. Jesus Christ, yuh work today and time. That's what, yes, sir. Sir, is any dog run up around here? Huh? Yes, one likkle puppy, one likkle German Shepherd, yeah. Mi look like a dog keeper? Sir, just Let me ask you a question. Unu sure seh a dog unu a look for or a man unu really a look for? Hey, a dat wi do know, I don't know what else, yuh know, unu love assume too much. But man, man, yuh know much money fi a dog deh? A mi fi can go and vet tomorrow? Vet. Vet. Yuh look like yuh a di bright one. Mi can reason wid yuh. Anyway, a man unu a look fah, nuh talk bout dat. Eh? A yuh di man weh wi a look fah. Mi tell yuh seh wi a look fi one likkle German Shepherd. German Shepherd and a man have di same build. Tell mi now, out a mi and yuh. Bella! Jesus Christ. Bell Bell! Hello, hello, hello. Bella! Hello, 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 hello. We can't talk to Hello, hello, come here, come here. Weh yuh come from? Not much wi yard. Huh? No, weh unu live, weh unu live. With di parents. Weh unu parents live? With wi. Inna wi house. Weh unu come from? Inna wi house. Weh yuh house deh? Beside a mi neighbor. Weh yuh neighbor deh? Beside a mi. Yuh nuh have no name? No. Bell Bell. Yuh nuh have no man. Hello. Bell. Any dog mi see round yah so, yuh know, mi sorry fi unu, yuh know. What happen, Jesus Christ? If yuh thief mi, if yuh thief mi, wi obey yuh. Wi obey yuh. If yuh waan find yuh dog, yuh go up a Mister Chin yard, because Mister Chin a buy dog round di area yah. Mister Chin, Jesus Christ, him dead. Yeah, man. Mister Chin! Talk to. Oh, look fi dog. Oh, time fi mi go down. Weh yuh go now? A screech down pon mi seh, father. Oh, yuh know seh a some local reggae, reggae gyal mi see inna community. Boy, yo, boy, mi nah tell no lie, gyal dem nice, mi killer. Yuh see? Bro. Talk to mi likkle slow, car. Bro, I excited, mi excited. Mi buck some gyal inna community. Look like a two sister dem. Gyal inna which community? This a community, bro. Di gyal dem nice, dem nice, dem nice, dem nice, dem nice, dem nice. Mi cyaan stop seh nice. If mi seh nice till tomorrow morning, mi still nuh seh nice enough, bro. Weh yuh see dem? Weh yuh see dem, mi girl? Bwoy, mi even know, yuh know, dog. Eh? Weh yuh see dem, mi girl? Bwoy, yuh haffi know dat. A weh mi see dem? True, yeah, shortcut, dog. Di two new girl dem a come over deh? Dem seh dem nuh new, dem seh dem deh, bwoy, look like a lie dem a tell. A two scrabby dem deh, mi daddy. A weh deh, yuh know, old match how dem look. Bredda, di gyal dem nice. Mi nuh know bout robot. Mi woulda gi dem a robot. Yuh haffi act like yuh rich fi get dem gyal deh, daddy. Yuh nuh know dat, father? A lie yuh a tell. What? Yuh mean seh a lie mi a tell? I know seh a good a true though, 'cause dem ask mi salary and sitten, sitten. Bredda, yuh haffi show like yuh have money and blings and things, yuh nuh know dat, daddy? Alright, mi go run a bumbo program pon dem, yeah. Think seh no likkle shibble down style can work pon dem girl, father? Mi a go be di first man from country scam all. Yuh haffi have weed a bun and have bag fi yuh side, show seh yuh White line. Why pray? Ah, go on. See mi man a yell, daddy. Yuh name White Line? So mi can borrow yuh name? Borrow my name. True, yuh a killer weh fi gyal. Let's see, man. Oh, man, killer. Yo, how deh I, man? Nuh fi mi bwoy, man. Oh. A White Line bwoy dem. Watch di whole a gyal dem bout di place and talk bout dem look good and all when dem nuh look good. Which gyal dem deh? I can't get her over here. Nuh two scrubby dem from round so a come in here, weh deh a go like dem a somebody, father. Two likkle slim man a trash. Dem, mi wouldn't seh dem a trash. Dem have a likkle shape and have a likkle which shape? Yuh know shape? What yuh mean? Yuh know triangle and box. It's a lunatic this side. I waan know who a dem parents. I want to parents. I don't business with dem deh gyal deh walk round and flash on dem body. So mi a tell yuh, youth. Dem deh gyal deh pass bedroom mattress. Community mattress. No, worse than community mattress. Di island mattress. Done mattress. Dem want, mi tell yuh what dem walk round and do. Dem want rich man. Rich man. Sugar daddy. Sugar daddy. As in dem waan wring out di sugar till it white. When dem done with di brown sugar, it become white. Yuh understand weh yuh a seh? So if yuh get yuhself mix up with dem deh girl, eh, plan fi have some big money. Yo, fi inna Gucci fi get poochie. So mi can borrow Gucci fi get some poochie poochie. But woulda advise yuh fi go a church though. What store? Buy things fi yuhself, youth. And weh yuh a tell di man seh, man? But go a store. Yuh see, mi can go a store fi buy, fi get gyal. Gucci fi get poochie. No, man, yuh go a church. Church? Yeah. What church do fi gyal? When yuh go a church, yuh good. Yuh mad, bredda. A club yuh go, a club yuh go, daddy. No, man. God, church. God good, yuh know, but a club yuh go, father. Which church? Yuh idiot. Oh, weh yuh a tell di man seh? Bredda, mi brother, no Christian here. Which church yuh a come talk bout, bredda? No, mi understand. Yuh want a good woman? No, mi want dem deh woman. Mi nuh want no good woman. A dem deh. Yuh find good woman a club. Yuh cyaan find good woman a church. Yuh a idiot. A so yuh go fi church. Yuh done see out. A so yuh go. Yuh cyaan follow white lie. Yuh bun weed and yuh go a club. A dis a man a see wid di most gyal. And God will rate yuh. Make yuh blessings flow. Yuh see wid di most gyal. Ask him how much a dem him breed. How much gyal a breed? Ask him how much a dem him settle down wid. How much gyal a settle down wid? Bredda, calm down, daddy. Yuh know everything come down different, man. Man seh anything come down different. Yuh cyaan settle inna water. Water alone settle, daddy. Yuh done. That sound like a true, mi nah tell no lie. Remember seh mi nuh know nothing. No, listen. That sound like a true. Water, water evolve. Nuh follow him. Listen mi. Water settle. Bredda, water evolve inna fi him head. Tell her, unu can go and deal wid a debate on a different day, but mi, a talk bout dem deh two deh. And club, a club wi a talk bout and dem deh two deh. Mi nuh know yet. Mi nuh know bout dat yet. Weh yuh a mash up people dem mind? Mash up which mind? A fi mi bro God dis youth. And a club wi seh girls and streets and money and blessings. Mi a know yuh, mi a give yuh good advice. Yuh see, yuh find a woman that is more future wise. Future wise. Yeah, a woman that think about family and think about saving. Yuh cyaan. Yo, yuh find a woman weh wild and him mind free, so she can get yuh things. When she go out, she can get yuh things and coming back, come put inna yuh pocket. More like things inna mi pocket. That sound good. Yuh cyaan get sensible woman, dem nah go bring in nothing pon di table, bredda. No. Yuh haffi wild and free. Wild and free weh? Wah yuh mean seh wild and free weh? Wah yuh a tell di man seh? Yuh a tell di man bout good woman, father. Wah yuh a talk bout? Alright, mi a be honest wid yuh, yuh know. Good woman hard fi find still, yuh know. And mi nuh like search, yuh know. Right. But, yuh see, each time yuh ask God fi a good woman, yes, him nah send yuh inna church. Cause God know seh a people weh do cruel things gone inna church a try beg fi freedom and beg fi forgiveness. Yuh nuh go inna church fi look woman. A nuh look yuh go in deh go look. Inna church yuh just a send him fi go look woman. Him go in deh, become a Christian, God don't mek di right one come inna di church fi yuh. God nah mek yuh get no woman, bredda. Nuh listen to dis man, bredda. Yuh haffi look woman yuhself. Yuh hear? God give yuh blessings. God nuh give yuh woman. Dat one yah so tough, mi nah tell yuh. Yuh hear? But, alright. Listen to him. Hear wah gwaan, hear wah gwaan. Wi a go continue dat convo another day. But yuh see dem deh two deh, a dem mi mind deh pon, and a dem mi money a deh pon, if dat a di case. White Lion is not a good advisor. Don't listen to him, yuh know. Di last man him advice, a 20 girl him get pregnant. Bro, how long wi a par? Courthouse back a courthouse. A nuh start dat, a what dis? How long wi a par? Wi a par. Yuh just a look, look pon dis man and seh, "Bredda, gyal, look pon mi." Mi deh a reason how long, daddy. A go through some man. White Lion, what happen to Roger? 20 baby mother. Dat dem man nuh miss courthouse, yuh know. So what wrong wid dat? If yuh nah go a courthouse, yuh nuh nobody. Roger wear Gucci too. Yuh mean? Nah, be like Roger then, a Gucci. Yuh mad, daddy? If yuh nah go a court, nothing nah gwaan fi yuh. No, him pickney cyaan suffer. Yuh mad, man. Dem a suffer. Dat a Roger. Yuh a David and Yo, yuh ever hear seh no pickney dung a so dead fi hungry? But I never really hear bout dat. Lie him a tell. Nobody nah suffer here, daddy. Dat sound like a lie fi true. Lie him a tell. So how yuh seh him pickney dem a suffer, mi nah hear dem pon news? Dem a suffer. Suffer fi wah? How much time mi can yam go dung deh a ackee? Which, yuh see, a yam deh yuh waan turn di people dem inna, daddy, and But dem nuh have no choice, dem haffi nyam it. Now which choice? Choice out deh so. Dat choice hardware, yuh nuh have no choice. Yuh can go out to Choice City and get chicken and jerk chicken and sitting and pork. And buy wid wah? Buy wid wah? Buy wid wah? Nuh buy wid. Mi tell yuh, yuh know. Hold on. Nuh follow dis a man yah. Daddy, cause dis a man yah, dis a man seh nuh follow man, youth. Mi follow miself, man. But tell her, mi a forward wid yuh one day, yuh know. Yeah, man, come a church. One day. Stop broke out di people dem pickney, man. Come a which church? Come a club, daddy. Which church? Mi a forward wid yuh one day too, man. Mi a see which one a real. No, a night mi go a club, which day? But mi sleep a night, yuh know. But mi a forward still. Forward. Yuh see, yuh see. Mi try teach him seh yuh tell, I want lunatic dis minute thing good. Yeah. Yuh don't listen to dis man, yeah? Bredda, gwaan and lef ends, bredda. Can yuh see wi deh a reason, bredda? Come in, come in, daddy. Cause wi deh a reason like someone else. Bredda, gwaan, bredda. Alright. Listen to di man, my youth. Yuh see, a idiot dat, youth. So, how a idiot and a yard boy? Bredda, a idiot, people wear bucket hat, my youth. Idiot, bredda. Bredda, look pon dis yah, bredda. Mass. No, mi never tell yuh dat. Yuh do it though. Eh? Yuh understand? Mad, daddy. A butch people. Wi tek wi things dem weh wi want, and nuh fi dem it. So wi fi rob dem and nuh fi dem it. A fi wi things dem wi go tek from dem, bredda. Yeah, White Lion, mi kill am. Talk bout seh White Lion and White Whistler. White Whistler. Come in, mi go give yuh a spliff, yuh know. Up yourself, man. Up yourself, man. Hello? Yuh see yuh work and dem ting deh. Mi is a gyal, mi love money, yuh know. And mi eat right round di clock. So your pocket, yuh a nuh my budget. Yuh cyaan reach my budget. So it nuh mek sense. a seh. But yuh a nuh my type. 'Cause mi as a gyal love money bad, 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 and mi love go out and mi love buy clothes and shoes and everything. Yeah. Yuh hear mi a seh? Mi tell yuh, yuh a nuh mi type. Hello, mi soon talk to yuh, mi soon talk to yuh. Yeah. What kind of style yuh do pon? Di bwoy nuh have no money deh. So wah dat seh? A him money yuh want? Yeah. Yuh nuh want him? No. But mi did a tell yuh seh yesterday. Money talk, bullshit walk. So go work and get yuh own money then, since dat a di problem. Yuh have a problem wid him, him nah work. Yeah, him a work. So what problem? Him might not mek much, but yuh can still work wid it. Yuh nuh haffi a deal wid di man so. More man weh have, weh work and can mind mi. Mi siddung inna bed every day, sleep and So why yuh can't go work too? Mi too hot fi dat. Mi too nice fi dat, girl. Oh. Him ting deh a nuh my ting. So yuh nuh plan fi work? Work when? I must a mi bed mi a work. I go pon TikTok and seh tops and roses, tops and roses and send lion. Alright. Yuh never did haffi deal wid di man so though. Hello, wah gwaan? Yeah. Wah yuh a talk bout? Yuh sister, mi come in and hear. A idiot man. Idiot man bout him have 13,000, him work and 13,000. Right, go 13,000. So wait, yuh agree wid what she a do? 13,000. So nuh must 13,000 a money? Dat nuh seh, but unu nuh, I wanna deal wid di man for just money alone. 13,000. Man a want expensive things, want Gucci, so mi go work too. I want iPhone. One hand, iPhone. One hand cannot clap, unu can go work too. When we get di iPhone, we can go pon TikTok and seh tops and roses. Tops and roses. And we can do dance. Yeah, and get money. Oh, so dat unu a plan fi do? Yes. Wait, if we go and couple and everything. Oh, so how long yuh think before unu can reach far pon TikTok? When we can reach nuff. Tell him nuh. We can reach nuff. And if TikTok done, we can go pon Kick. When dem, yuh know di foreign people dem come down one year fi carnival, when dem deh pon, yeah, and get money di stream, yeah, girl. So social media nuh plan fi do nothing. Yeah, we nuh have time fi buck up wid fingernail and dem ting dem, girl. Nice. I will just put on one. Nuh just what day, nuh just what day Jordan left. Oh, yeah. What happened to Jordan? Oh, oh, siddung here so. Yeah. Siddung here so. Mi a talk to yuh. Talk back out deh so. She seh siddung here so. We a talk bout dat. Who is Jordan? Eh? Who is, a wah she deh yah tell unu bout? Which Jordan? Oh, mi nuh know bout di Jordan dem. So unu close like dat and yuh nuh know who name Jordan? And dat, mi nuh know who name. No, who name Jordan? Yeah, yeah, yeah. Who name so? Ah, tell sister, sister, just tell her everything. Tell her who name Jordan. Oh, boy, mi did siddung deh so. Which boy? Which boy talk now? I try wid di yes, so nobody nah hear. What? Ah, no, no. Yuh turn dummy now, yuh can't talk. Ask her. No, I did hear, man, so yuh must can explain. Who is Jordan? Oh, boy. Which boy? Down deh so. Down deh so where? Remember it last time? Yuh mouth did loud a while ago, coulda talk. Alright, tell mi, tell mi what happen. What happen? What she nuh want talk? Don't come tell her fi she a yuh big sister. Hmm? Hmm? But yuh have a problem wid di man weh deh pon di phone. Jordan have money. Man deh pon phone? A him, a one man him did inna talk to. So mi a seh if Jordan have money. Since a money man, so yuh hide things from mi now? Yuh hide things from mi? Yuh hide things. Mi know who name Jordan. I want to know when dem a talk pon di phone a while ago. Mi nuh know nobody else. Yuh just then come from down di road and then yuh switch up yuh mouth. No, dat boy mi a talk. Yuh come down di road. No, him seh come from down di road. Who is Jordan? Mi nah go back inna no more fight fi yuh, yuh know. So who, mi waan know who dat from now? No, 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 Jordan. Ask her. She nah go seh a your man and nuh fi her man. But she did deh though. Who did deh? So yuh did deh too? So what happen? Mi come in and hear him pon video call, to be exact, to Jordan. And mi hear him a seh, "Jordan, yuh know mi love yuh," and all a dem something deh. So mi a seh, "Well, I love gone now, yuh did deh pon phone wid other man and a chat bout if yuh nah no money, yuh nah go." And mi sister, yuh hide dem things deh from mi. And then end a di day, mi still have to go come back. Come back to yuh or whatsoever. Money man deh we a go to. But Jordan never have no money, so what about Jordan? What is special about Jordan mek yuh still deh wid him? 'Cause Jordan. 'Cause what to Jordan? Who is Jordan? Yuh never this Jordan, Jordan, Jordan. Who is Jordan? A did one likkle idiot boy from London. Idiot boy. Idiot boy, yuh love him so? Who is Jordan? But in the afternoon. Yeah, so I need to turn dummy now. And mi conk yuh name fi mek it get bigger. Who is Jordan? Which boyfriend down deh so? No, she, mix mi. Are she, are yuh and her tek di same man? No, but she did it too. Who did it? Where? Don't I? Mi nuh know weh yuh a talk bout. Yuh know seh anybody buck yuh again pon road, mi a go walk lef yuh. Which girl can do mi things? No, which girl? So yuh never see that when Jordan mother run out a house weh day? I run yuh out. Hmm? When him come catch yuh, yuh haffi jump through Jordan window. Window? Yuh can do better than that. Window? Mi ask yuh who is Jordan. Mi waan know who di person behind mi. Alright, one boy from down di road, yes, weh him seh him like mi. But when mi just meet him, mi did a work and him have a likkle money. So mi did a go and talk to him, but di money done now. So mi go and mi shub him out. So a new man time now. And then yuh see, yuh nuh smart. Wait, which part Jordan did a work? Eh? Which part him did a work? Nobody come tell mi no lie. Which part him did a work? Mi tell yuh, Jordan never did a work here. And him mother did a give him money, and him tek it a spend pon she. And when him mother find out, him mother stop give him money, so she nuh have no money a collect from Jordan again. Sis, come, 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 come. No, sis, come, me. Come, no, sis, me. Yeah, yeah, go, stop, oh, man. So why yuh can't talk bout it in here so? I said, him a go on. Money a go rule, yuh go lead down di wrong road. Mi come go fi my book dem and something and come study. Yuh know, alright. Money, no. Hello. Yuh know, him did seh money fi Jordan. Yuh seh? Mi seh yuh give mi money. Yuh seh mi a go need money? Yes. One, two, no man. Normal free dat. So, a wah, a wah? Unu think seh it two a unu bigger than 5 grand? We more than, yuh mean by? And this come this way, yuh know. Him bright, girl. Which part a yuh? Yuh nuh see, yuh nuh see. Mi nah see, so show mi now. Yuh nuh see. Give mi 360, turn round. Yuh nuh see, girl, yuh nuh see. So yuh give 360 and him a give batty. So this a 5 grand bigger than. Yeah. A joke a smoker, man. A weh unu a go? Down deh so. I will see yuh. I will remember my money. Yeah, so we tap fi di money, we want di money. Gotta go down to house. Worry yuhself, man. Mi a go now one block fi come pan come link up fi 5G. Yuh see it? Brighty, mi nah live pon no, if yuh give mi 5 grand, I give yuh now. Mi seh mi bright. It's now or never. If yuh look pon mi, yuh see bright. No, we nah talk bout di bright deh. We talk bout other bright. Oh, mi think unu think a Jamal this. Seh two a unu look, seh two a unu even look like unu mek one. Yuh nuh see none a di man. What a go do wid di 5 grand? Buy up wid things, buy up things fi wi body, weh yuh mean by? Food! Which things? We haffi look good. Remember, soon summer, so we haffi come out. We hair waan do. We haffi daddy down. We nails waan do. We want shoes and everything. When yuh talk bout look good, di first thing unu haffi come up wid is body. So mi just seh, mi just seh. And mi seh we a go fix up wi body so we can come out. How yuh a go fix up yuh body? Yuh a bike? Yuh a car? Weh yuh a go? Mechanic? BBL. BBL? Yeah, BBL. What dat mean? Breaded? Yeah. No, a joke him a tek mi fa. Girl. I mean, no, I come from wid a BBL. I see BBL, so. Yuh come so wid BB. Let mi see in yuh mouth. BBL. So inna yuh mouth a glisten. Yeah. And yuh nuh see BBL deh? No. Weh BBL deh? Pon mi batty. No, mi haffi laugh a while ago, girl. Weh yuh batty yuh go put it? Yeah. Put inna yuh head so yuh have sense. So she nuh have sense. Smart. She nuh have sense. Mi nah talk to yuh. Yuh look like lunatic. Ah, well, a my sister yuh a talk to. Calm down. Mi nah bother give no 5 grand now. Yuh mi a give 5 grand, yuh know. If I can, I take 5 grand. If yuh give mi, I give her too. Take it from her. Oh, so yuh run things. Two a wi a par, so she a get, mi a get. Yeah. If mi a get, she have to get. Yuh see mi haffi laugh off a him a while ago. Laugh off a mi. Yuh laugh off yuhself. Yuh see yuhself, yuh laugh off. Yeah, yuh 5 grand or yuh, less talking and more working and more money add on pon it, yeah? How dat girl ya go? Di girl not have likkle batty, much less. More dirty bad, like, not even teeth dem nuh brush. Not even smell good. Tasty and. What yuh know? Weh yuh come from? Weh yuh come from? How yuh gwaan? Yuh seh? How yuh gwaan? Yuh see mi again? Worry bout dem, man. Two likkle rugrat dem, dem, man. I want pay money. That's why dem love money. Yeah, every day dem see mi, dem just a beg, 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 beg mi like mi a dem father or mi a dem man or mi a something to dem. But mi, dem think seh money come so easy. Mi go show dem. Yeah, man. ask yuh one question. Dem work? Dem work? Yeah. Work wah? Money man dem di girl dem love. And mi go gi dem wah dem want. A dat mi mek yuh know. Mi go mek dem see when dem want money man, wah dem get before dem get money. Yuh have a plan fi dem. Honey come before money, yuh know. Yeah. Wah gwaan? A wah yuh a do out a fi yuh mama yard wid man inna bush? Mi tell yuh, yuh know, from wah day mi see yuh a look fi dog, mi know seh something up. How dis a man? Mi know seh something up. Unu likkle gyal, unu likkle gyal is a wicked. Mi can ask yuh one question? Brush yuh teeth dis morning? No! Mi nuh brush it, but mi can ask yuh a question. A yuh father? Wah yuh a do inna lane wid big man? Nothing, no, who him? Mi seh all a dem, all a dem likkle dog. Man come and say run up him mouth. Bredda, box yuh, mi box yuh down, bredda. Right, right. How dis man? Yuh nuh know mi already. Other day mi see mi likkle puppy get weh and ting and ting. Who dis a man yah? Mi nuh even know who him. Bumba. So him man a come talk to yuh so? Listen, mi a go tell yuh more. A jailhouse. Jailhouse. Who dis? Yuh nuh answer mi all now, yuh know? Mi a go tell yuh mama. See, yuh angle like seh mi a yuh deh, mi a yuh deh. No, but mi hear there's a reason and dis a man a come inna wi business deh. So nuh run him weh? I'm telling mi him a talk to. Nuh him a talk to. Sir, gwaan. Who him be? A yuh man? Oh. A yuh man? Mi nuh even know who dis a man yah. Relax yuhself. Which man? Dis a jailbird. Are you telling mi name? Jesus Christ. Hello. Wah yuh a do inna bush wid man? A dat mi a ask yuh. Some girl inna di lane. Some girl inna which lane? Eh? Look like seh yuh turn up to something, yuh know. To a who? What yuh lying from over yah seh yuh bright, yuh have man come and seh come talk up, talk up inna wi business, and wi deh yah seh a reason yuh come talk bout up to something now. That's why when mi see it inna di newspaper seh gyal pickney get battery, and gyal pickney get rape, a unu push unuself fi get rape, 'cause look yah. Eh? Look yah. Yuh inna bush. Yuh inna bush wid man, a turn on man, and when man pluck yuh apple. Father, father, yuh go pon mi topic deh fah? No! Yeah. No! No! This is overall imprisonment. Listen wah mi a seh now. A unu cause it pon unu parents. Come a bush and come tek big wood. Yeah, mi tek care a har parents dem, yuh know. Eh? Mi tek care a har parents dem. A mi cousin dis, yuh know, sir. Pardon mi? Family. Cousin. Family, family, family. Yuh know seh yuh a one lion. Look pon mi and tell mi seh yuh cousin one more time. A mi cousin. Because dem tell mi seh di some girl inna lane love money man and tings, so mi a try fix it. Fix. So wah di other yuh walk a look fi dog, yuh a want next girl? A mi sister dat. No man unu a walk a look fah? No, likkle puppy wi a look fah. And now wi nuh find di puppy. Wi nuh think much part seh Mister Chin Chop right up deh, so wi a go. Mi tell yuh bout Mister Chin Chop? Yes, if yuh cyaan find di dog, wi fi go check Mister Chin, let us seh. A Mister Chin yuh want fi go look fi mi? Yuh deh a look fi puppy? Yuh look, yuh remember di likkle dog weh daddy buy? Yuh a look fi puppy? Yeah. A weh puppy, a weh yuh get puppy from? Yuh cyaan ask mi dat. Yuh a look fi puppy? Yes. Look, gyal, come out a di bush. Gwaan weh yuh a go. Time to tea dog. Gwaan, which way yuh a come from? No, no, wi a reason, wi a see him out a di bush. Hey, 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 hey. No, which way yuh a come from? Yo. Which way yuh deh come from? Mi nuh even remember which way mi a come from. 'Cause it get mi confused because a mouth stink. Hey. What? Yo, father. Father. Yuh nuh see mi a seh wah yuh a do? God, man, yuh just a No, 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 for real. Yo, a wah gwaan up deh so? Mi hear mi name a call. A wah gwaan? Ah! A dis a puppy yuh a look fah? No, mi, dis a puppy have tail. Which tail? Bright bout tail, man. Bout tail. Worry bout dat, man. But mi seh him a look fi puppy, and mi know seh a fi mi bwoy name Puppy, so mi ask him over five to 10 time. Wait, see puppy yah? Yuh have tail? See puppy yah, dis a puppy yah nuh have tail. Dis a puppy yah nuh have tail. Dis a puppy yah tan up pon three foot. No tail. One, two, show mi three, puppy. Three. Gwaan like yuh nuh know wah a gwaan. Yuh a talk bout tail, no tail nuh deh pon dem a puppy, yuh know. So yuh a deal wid her now? Wah gwaan? Yeah, man. Done wid di music or still pon di music? Still pon di music. Likkle girl. Likkle girl. Likkle girl. A three big man deh so. Gwaan, because mi nuh want no police come yah so and come seh. Mi a talk to him, mi a talk to him. Right, correction. But yuh pretty. Just Alright, mi, yeah. Yeah, we link up, isn't it? Yeah. So yuh a deal wid now. Weh mi ask mi for, wah gwaan? I want ask yuh. I want know if yuh a choppy. No, I put Because this man nuh like him a choppy, yuh know. And I come run some likkle. Weh di rassy seh? Chop wah? Chop who? So yuh a come wid dem a cappella style when yuh see seh mi deh so wid her? My screwdriver never use for a long, long, long time. So it nah go get up fi no young gyal. What? So screwdriver yuh carry? Yeah. And mi a wait pon Bev fi mi can screw him down. Screw him down. So, listen, nuh broke out di people dem gyal pickney. Yo, yo, calm down, calm down, calm down, calm down. No, yuh nuh fi lass. Cause him carry screwdriver, mi know a sweetie stick mi carry, a weh yuh have? Bamboo! Bamboo! Yeah. Bamboo! Mi God. Yo, look about. Hold on. Such a what happen? Guys, mi surprise. I come look fi mi, mi nuh see yuh from when I did deh. Girl, school. Girl, right now mi just done put down all di book and mi head a hurt mi, I swear. No, seh dem teacher yuh hard fi mad wid. Yuh know much essay mi just write? Girl, I guess I know. Dem must a CXC dem round di corner. Nah, my head done a bust already. Jesus Christ. Cause assignment and homework and all a dem something dem, mi can't. Mi, di homework, my maths teacher give mi one something fi do. Girl, mi nuh even can, and mi nuh even understand how fi do it. My teacher, she come nuh book fi write essay like she think seh mi can write essay. Yeah, mek him write it fi yuh. And dat look like, and dat mi fi go look like, mi fi go carry di book go back a school, yeah. I seh, "Miss, mi can't manage this." Mi just deh go a shopping and I come. Yeah. Right now, I want a drink. I'm tired and the sun hot. Mi fi tell yuh, girl, hello, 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 hello. Hi, how are you, fam? No, I just come, come out and sun now. Look like di sun a burn. Mi nuh want no sun, but I just see mi sun, I love yuh, I nah tell no lie. You specifically, you specifically, I slip mi tongue slip. But hi, I'm Davi. What's your name? Shanik. Shanik. And what's your name? Fifi. No, bestie, sister, cousin, auntie, and niece. I'm a best friend. Your best friend? Yeah. Oh. So yuh from this area, not true? Yeah. Any kind of thing. So I never see yuh come out yet. How does stay inside of you? I always rocking, studying and stuff. Study, yuh go school? Mm-hmm. Oh, yeah, bright girl. I just see your face bright alone. So mi couldn't get to know yuh, Shanik. Weh yuh want get to know mi? Honestly, it's like, yuh believe in love at first sight? No, sir. Me neither, but never happen to me. Mi nuh believe in that neither, but mi feel like mi love yuh off right now. God, no. Love mi off. Mm-hmm. I like yuh a lot. I want to get your contact info or something like that. You seem like a nice person. Should I give my number? I think you can give me. You can try a thing. You can chat on it, okay? Mm-hmm. Okay. Yeah, it's a sausage, so. I wanna reach this yet. Yeah, man. Yuh know fi love sausage. That's right. Alright. Alright, bye, Shani. Alright, bye. Alright. Bye-bye. Oh, God. Very hot. What a day. See, girl, sun hot. Shoulda walk with my umbrella. So, yeah, the girl. Up to the boy now. Mm-hmm. What yuh think about him? Mi nuh sure. To be honest, mi nuh sure. Like, him seem like a one nice person, but then again, a so nuff a dem behave at first, yuh know? A true. But mi a go give him a chance and see how it go. Yeah, just try it and see what. Yeah, that mi a plan fi do. 'Cause if yuh nuh try, yuh know, yuh can't know, yuh know. That a true. So, yeah. But then again, we go get to see if a one acting he a put on. Yes. And see if him only come fi waste mi time. So yuh go see if him a one good person or if him a one bad person. Yuh can try him out, man. Yeah, mi see what happen when him link mi. Mm. All I do when him link yuh, yuh just tell mi when mi go on. Yuh know mi go always tell yuh. I know that best friend. unu come in, mi nah laugh. Nah. Mi did see some come a while ago. Aye, mi never see unu. Yuh see mi friend, unu coulda seh, "What happen?" No, but as we Exactly, as we enter the door, we see unu Mi never see unu, so how fi a laugh at unu? When mi go laugh at unu? Best friend, I saw your sister dem seh dem even come in and seh, "Oh, me." But we never see yuh at all, sister. Yeah, I woulda really interested to know who you is right now. Sister will come talk to me. Yeah. Huh? What kind of problem unu get unuself in when unu come to me? Weh unu come fi beg then? We nuh come fi beg yuh. We tell yuh seh when yuh find a man, we nah beg yuh nothing more. Oh, so yuh find a man now? Yeah, we find a good man. But we nah talk about that when she deh here, seh. Yuh know we have a argument already, but we will keep it. But no want she go spread. I know she can't. Then never find we chat. I'm not that type of person. Well, me so mi have to. Alright, no argument no need fi start. Okay. No argument. Okay then. Sister, leave her alone, 'cause. So what? Deh here, so yuh come over here. Come look fi mi. But it seems like you have guests. Yes, so yeah, when I guess, when I guess gone, yeah. Attitude is full of. Stop yuh behave yourself. Mi first never like. Mi never like yuh. Okay. But do it fi the love, do it fi the likes, baby. No, be serious. Yes, what mi have to put up with? I tell mi, I seh, she deh full of attitude, eh? I be a this. Especially the one inna the dress. I be a this mi have to go through. No, no, how yuh manage it? Mi could manage it, man. Yuh realize when mi ask dem as dem come, 'cause mi know dem seh if a nuh something go wrong, a something dem come fi beg. So wait, dem nuh best friend. Who are dem, how much? Well, how old dem look to yuh? The one inna the black shorts, she look like seh she a turn, she a go turn 15. And the other one look, the one inna the dress, look like she a go turn 17. Oh, well, the one weh yuh think a 15, she a 17 and the other one a 18. A weh yuh a seh? Girl, keep it between me and yuh. Two a dem come here, a talk bout dem nuh waan work or nothing. And a seh how a man dem a look fi mind dem and It cannot work like that. Said thing mi a tell dem, mi a ask dem if dem a go depend pon man. The same man weh dem a depend pon, a man is scatty the out so weh dem think seh dem a The thing is that dem nuh business if the man have other woman, dem just waan make sure seh dem a get money. Dem not even want the man, just want the man money. But wait now, when the man find out seh a money dem want, dog nyam dem suffer. But the man dem a idiot too, 'cause, girl, as much as how mi and him a sister, sometimes mi shame fi go a road. 'Cause the people dem round here, dem mek people know how dem stay. But that shame too. Me, what What day? A when? A when? She seh other day we deh pon the road and two girls stop we. Mi a seh, the girl come and start rail up pon dem, yuh know. Mi a seh, wait, a mi yuh a talk to, 'cause the way dem deh a talk, yuh nuh know which one a dem a talk to. So mi surprise when mi seh, a mi yuh a talk to? The girl a seh, no, a nuh yuh. So mi other sister go seh, a mi? And she seh, no, a nuh yuh mi a talk, idiot. And then only fi find out seh a Shan. No, girl. Shan a tek the girl man and brawling with it too. But look, yuh know, look what this a go here, so Shan girl out a road a fight over man. Okay. Mi been a talk to her about it and it come like mi a waste mi time. But mi see something like this already, yuh know, when girl kill girl over man, yuh know. Okay. Mi talk to her and it's like, it nuh mek no sense mi talk. 'Cause she seh she want man with money, and from the man a money, whether him have woman or not, him a go fi the man. My mother always seh, who can't hear must feel it. Same thing mi seh, so mi tell her, yuh know. Mi seh, anything reach yuh, don't come call mi name, yuh problem. All a do, yuh pretend like yuh don't even know dem. Right. But oh, mi can't. I get a phone call, really. Yes, mommy? Alright, mi a come. Mi mother a call mi, seh mi a come. How are you supposed to go? I'm going out on a date, you know. Today is not studying day. Yes. Yeah. Yuh get weh? What my business? Yuh get weh? I nuh get weh, mi just, yuh know. As long as mi need fi go out and something, so mi a try something. So we like see, girl. So we a go. One guy wanna meet, yuh know. We just a That with you now. I'm gonna let her be the first question. We just a ask from now and get no broke man. So yuh a go with broke pocket man? When I get the chance to meet him, I mean, see for myself if him broke or rich or whatever. Thank you. Yeah, big man. But not big though. Shani, best friend. You ready, girl? Yeah, I'm ready. And the she a coming? Babe, mi soon come, babe. Come on into. Oh. Hello. How we a get miserable through it a while? No, dat good, man. Dat good, man. So what happen now? Just tired, mi tired, but like how mi see unu, like, mi get back some energy. So which part unu waan go inna di day? Man, anyway, I swear, mi just bored. Bored. Yuh like some? Yuh don't waan go a beach or yuh don't waan go a Rick's? Yo, na Rick's sound nice. Yeah. Yuh good wid dat too? Yeah. Yeah, no problem. Yuh know weh? We do it, so. Yeah. Yeah, man. Yeah, that's right. Come on, let's go. Sorry, little boy, let's pick up girl. And dat mi seh, when I come to, but him a 15, then him drop it to 30. No, sir. I can't bother. No, mi head a hot mi. No, sir. I can't, sister. First of all, yuh tek mi man and ting. But, let mi tell yuh something. See a man deh, him stinking rich, him siddung pon money and ting. Only ting weh him just a do, a call fi get a woman. So mi use mi common sense. And dat a gwaan. And dat a gwaan. Something haffi go happen then. Yeah. Yeah, mi tell yuh seh mi man, him rich. I mean, like seh him rich, him rich, him rich, him rich. So how rich? So, yuh know, rich, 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 so how we can get in it? Ah, dat mi a seh. Come tell yuh, him all own whole heap a company overseas. For real? So mi can go pon plane and go Dubai and everything. All, so, him all like, make all of mi, you know, friend, mi nuh like yuh already. Yuh can't settle link. I want piece of money too. So go set link, unu haffi go. 'Cause yuh haffi set di link first. Yuh haffi get di money. No. Yuh haffi give mi di money if mi set di link. Yeah, but we nuh have it now. We nuh have dat, so we can't set di link now. Time we get di money, come to mi. So what if we get di money and don't set no link? And that's the problem now. No. Remember, yuh know what we gonna do? First, I set di link. When time we start charge, I save yuh money. So we get di money, we give yuh some of it. Some of it, and then we get the rest. Yeah. All right then. Later, girl. Yeah. Hello, tek a rest. Tek a rest. Tek a rest. Wah unu a do? No, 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 no. Why unu a walk up and down and watch di people dem gyal pickney wid dem man? We nah watch too bad. Yuh know dat. Dat mi a watch wi then. We a watch too bad. Yo. Mi look like mi a walk and watch people? So yuh know seh we a watch people then? Yuh know seh mi hear bout yuh. Yuh know seh yuh is a sneaking rat. Yo. No, no, listen, yuh favour butter. Mi nuh waan talk to yuh. Mi nuh business if mi favour butter. Yuh hear wah mi a seh? From day, mi see unu a walk back a di girl and him man and him friend. A so unu love people man? Yeah, people, we supposed to love people man. People man fi tek. Yuh have a problem wid dat? Mek mi teach yuh something. Taking people man come with caution. Yeah. Dem can't catch mi a tek him though. Di last girl tek people man, him maaga down a town doctor. People did think a AIDS she have. People did think a cancer she have. Doctor can't find no solution. A hubby a dem hubby a. So if yuh... My hubby a strong. Well, my hubby a stronger. So none a unu nuh think bout God. Eh? None a unu nuh think bout God. So dem nuh think bout God too. All unu think bout a fi just tek people man. People man fi tek. Yuh a 18, as yuh seh. Wah di year yah? And yuh a 17 and unu still. Weh come go back inna one art school, go learn some change. Art school a pay wi? Eh, art school a pay wi? Yuh know people know seh art school can then sit down inna yard nah do nothing. Exactly. No. Sell ticket and nah do nothing. No, dat a dem. Dat a dem, yuh nuh follow dem. Yuh do yuh. Yuh a yuh. Well, yuh have a right. Mi a mi, mi a mi, yuh a yuh. Listen mi. I seh we a do we. No, exactly, we a do 17. And if yuh breed right now, yuh can't even buy shit. And yuh. Don't worry bout mi. At least yuh reach government law, but yuh still can't buy nothing. No worry bout mi. We know we can't buy nothing. We know we nuh have money. Mind your own business. If unu did have money, unu wouldn't run back a man. But nah run back a man. We nuh waan spend fi, we waan spend fi him. First thing, don't forget, go back a art school, go learn fi do housekeeping, I do. Mi nah walk out, mi nah clean no hotel. Mi nah clean nobody shit. Mi nah clean nobody blood weh dem piss pon toilet seat. Mi nah clean dat. Intercourse pon bed. Mi nah pick up no condom weh dem fling a ground. Right. All right. Mi understand dat fi true. 'Cause that is very nasty. Very, very nasty. But somebody got to clean it. Anyway. Somebody, but not me. And plus, body gas to me shit. Anyway. Unu young, unu can do hairstyle. Learn dat. I can do hairstyle. So why yuh nuh just put up Mi nuh have time fi no gyal head. Mi waan lie down inna mi bed and get money. Exactly. Listen, yuh think I just lie down and open up like a scissors? And wi nah open up. Wi nah sell. 'Cause wi nah sleep wid him. Exactly. Di money just a come so. Yeah. So which man inna dem right mind a go tek up dem hard working money and go now? A nuh sample down deh so. Wi can use style fi dem. Style fi pop. Style. Yuh never know. And when mi use my style, then my style then connect, yuh know, so him haffi chump up di money. As much as yuh might hate him, yuh just look like a rank. Well, I seh go fi rank. I don't know. Listen mi. I don't know, no. Yuh nuh fi know wi, 'cause yuh come tap wi. And mi a try. No, listen, mi a try fi go. Mi hear bout him kind of people business, yuh know. Everybody mix up, yuh know. And dat mi seh somebody else, somebody tell mi seh people business boxing and mi. That's why yuh look so. That's why yuh look so. Mind yuh hand a touch mi. That's why yuh look so. That's why yuh look so. Alright, control your weather. Control your weather. Control your weather. Yuh want mi a tell yuh seh, if yuh stop tek people man. People man fi tek, next thing mi a go tek it. Tek her? Wi can tek a gyal too. Fi show yuh. Fi show yuh. A done inna dis, yeah. All yuh gyal wi tek too. A one thing mi waan tell unu seh, yuh know. Only di mercy of God can help unu. Yeah. 'Cause right now, mi know yuh hungry. Man, yuh hand a touch mi, 'cause mi nuh know, mi nuh know. Right now, mi know seh yuh hungry. Mi look, mi hungry, man, from mi face, yes, mi did hungry, mi. Right now, mi can call him. Mi can call him right now and tell him seh I want a food and him bring it come right now fi show yuh. Man, yuh hand a go inna mi face, yuh know. Control yuh weather. Mi nuh have no umbrella right now. Yuh see dem hand here? Dem hand here don't touch germs. Well, yuh call yuhself germs. Don't mek mi start find yuh out here. Where yuh live, by the way? No, no question her. No question her. Yuh nah go to my people dem, tell my people dem seh yuh see mi a watch man. 'Cause mi know how unu stay. Unu a sister. And everywhere unu go, man problem, money problem. What else unu nuh have? Body problem too. Dat yuh worry bout? Wi have body problems. Feel like yuh mother born inna market, yuh know. Listen. Don't come talk bout my mother. Don't come talk bout my mother. Right, and hot her. Look pon him pants. Do road, do road, do road. Yeah, mi did enjoy it. Mi nah lie, mi have likkle fun fi di first time in a while. Nah, tell no lie, nah, right? That's something for them. Hello? Wah gwaan? Hello. Yuh know, long time no see, bro. A long time. Mi nuh see unu neither. Yuh know seh di thing weh gwaan one day, a just a joke mi did a mek, yuh know. What kind of joke dat? Bout di 13,000. 13,500. Yuh know seh a dem kind a man dem mi like still. But mi nah, so mi did feel stress and mi nah no money, mi did haffi go and see. For real? Yuh too? Yeah, mi did have a likkle problem. Well, any problem yuh have, mi can fix it, real and true. Dat mean wi can start it then. Yuh know, start it. For real, for real. Yeah. Gi mi yuh number and mek wi think bout it, 'cause mi feel like a ramp here. No, for real, yuh can call mi anytime mi come over. That's all alright, man. Boy, yuh stress out and stuff, man. For real. Alright, I'll call yuh now, man. Chat later. Alright, then. Later. Bye. Bye. Yuh don't do that. Come out dem glass here and look. So, girl, mi never come on yuh yard a while ago, but this is same mother a done room. Hey, hey, mi friend, wah gwaan? Tell yuh. Wah gwaan? Wah yuh do inna bush? No, man, I don't know something. A wood fire yuh a go mek? A wah yuh a do round yah so? No, mi yard mi a go, sir. So, a yah so yuh live? Yeah, a wah? Oh, like, a mi always a come a dem place yah. But as mi seh, mi always watch yuh, so yuh woulda see mi. A so who? Hello, hello, hello. No, no, nuh do dat. Don't. Yuh know yuh mix up. Mi nuh mix up, man. Mi just If first time yuh tap mi pon di road, a mix up yuh tap mi, yuh tell mi. So how yuh nuh mix up? So him mix up, so yuh tell mi seh mi fi go stay when mi see him, mi fi No, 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 no. No, mi nuh mix up. Come on, man, yuh mix up now. A who yuh friend? A first mi see her inna di area. A mi best friend. Yuh best friend? Mm-hmm. Nice knowing you. My name is Jay, yeah? My name is Mass Jay. Alright, Mass Jay. Anyway, I heard that you studying well now. Mm-hmm. And you're getting A's in the area. So how yuh a hear dat? How wi a hear from? Nuh seh mi seh, yuh know. But yuh know seh a dirty Cassie. Mi hear mi cousin pickney seh, "Hey girl, brighter than yuh, all up and down wid man." So mi a seh, "A must yuh, 'cause a yuh a bring di braid wid di red hair." So yuh really a master di braids dem. Mi nuh have time. Yuh still never tell mi weh yuh waan be inna di future though. Weh yuh waan be? Mi tell yuh seh mi nuh like di whisper, yuh know. Weh yuh waan be inna di future? Why yuh, every time yuh see mi, yuh a question mi? No, mi like fi know if mi waan fi guide yuh. Suppose yuh waan be a thief and mi can tell yuh seh no. Suppose yuh waan be a police, mi waan fi tell yuh no, don't be no police. Why mi nuh fi be one police? Yuh wi dead quick, man. Yuh don't be a police. First, correction, sir. Let mi correct yuh right deh. So, a nuh every police a go dead, sir. Some a dem going at di wrong place at di wrong time. No, di reason why mi seh if yuh be a police and yuh a go dead. Because sometime di police dem know. Then some a dem, yuh know, seh dem nah go a war. Right now, shoot right yah so. Buss couple shot. Then wait till all 2 hour before dem come up yah. Dat a true still. Dem siddung inna di office. And don't be no police. Yuh haffi go a war, dedicate yuhself like a soldier. Although soldier a follow dem ting, 'cause soldier a go, dem go a road go look gyal. Yuh think dem a go a war? Yuh see how mi tell yuh seh mix up? Mi just, yuh see how quick yuh switch from di argument? Yuh see how switch from di argument from how yuh get good grade inna school and gone, and gone. Sorry, weh yuh want? Weh yuh plan fi be inna di future, bro? Because mi waan fi can help yuh, even fi give yuh one. Even fi give yuh one likkle 2,000 a week. Mi nah go need it, it's okay. Yuh sure? Yeah. Mi nuh like, yuh see, yuh mix up already, mi nuh go road and a seh, yuh know seh, di one Shanique from round di corner deh seh, yuh know seh a 2 grand mi give girl fi go a school dis morning, mi haffi go a work. No, no, mi nuh tan so, mi nuh tan so. Mi nuh hear tek nothing tell mi. Eh? Yuh nuh tell mi seh, yuh nuh tell mi seh yuh ask him fi it. Ask. Mi nuh ask him, a him seh him a offer mi, nuh hear him, and mi seh mi nuh want nothing from him. Mek sure seh yuh nuh tek it, 'cause yuh seh him a go long already. Seh him a go long. When him go up, seh him go tell Mary, seh, "Mary, look yah. A mi did gi dat red hair gyal deh di 2,000 fi go a school." Yes. Mi realize seh mix up, so mi nuh. Dem a go tell Mary seh yuh a do from weh yuh nah do. And add on. No, mi. Yuh speechless now. No, mi. Yuh smart. But mi wouldn't do dat. Yuh smart though. Yuh smart. Mi haffi check yuh fi dat. But anyway, mi a check yuh one a dem days still. Check mi fi what? No. And why yuh did so surprised when yuh hear seh a yah so mi live? Wah happen yah so? Eh? Yah so? Mi used to chat to one gyal up deh, yuh know. Mi used to pay, mi used to pay him rent, yuh know. A see, weh mi just tell yuh seh? Wah, wah, wah? Yuh see, yuh did a pay girl rent, yuh did a chat to That's why yuh nuh fi tek it. Look, mi fi come tek yuh money now. Look at, that's why yuh nuh fi tek him money, 'cause yuh tek him money, yuh know, yuh hear mi tell yuh weh him a go seh? No, she did wicked. Weh yuh do now? Weh yuh do? Mi a pay di gyal rent. And di gyal have man a come deh. Open up mi fridge weh mi buy, di bed weh mi buy, man a sleep pon it. So mi dream Screechy one night. A nuh seh a mama man mi be, yuh know. Mi dream Screechy one night, so tek time. And mi did deh pon di railing up deh so. And mi siddung pon di railing, yuh know. And did deh and di man in deh a work. Mi drop asleep and drop. Look how mi nearly drop a, mi drop pon di likkle railing deh so. So, when mi buss di door and mi finally and mi grab di gyal, man, yuh see everything inna house, mi tek it back. Not even landlord mi nah pay again. But anyway, mi tek care. Mi leave yuh. Not even landlord mi nah pay. So yuh nah look for? Yuh nuh hear mi seh? That's why nobody nuh in deh now. Everything mi tek back. So, but a dat yuh did stop mi for? No, no, no. Good. Mek sure a good future yuh have. Bless yuh, yuh can't predict di future. Alright. No, mi can predict it. Not to dat man. See, mi tell yuh seh, man, yes, and dat mi a seh. Every time and dat mi a mix up. But see, mi seh fi girl seh. Wah gwaan? Okay. Mi nuh know seh a peace mi waan. Ah, drink peace. So yuh see yuh man just switch all of a sudden so? No, mi just tell somebody upset. Yuh upset? So, oh, yuh just upset one day, then di other day, like, yuh fall in love and just waan give mi everything, so. No, 'cause mind settle now. Yeah, yuh settle and yuh realize yuh like weh yuh see. Come on now. Yuh see, man, yuh see di woman go, wah yuh do dat? Wah mi do? Yuh see seh mi a come and yuh don't waan come off a mi. Why yuh do dat? Mi nuh do nothing bad weh yuh a talk bout. A something good dat. Suppose yuh breed. A something bad dat? If mi breed or something wrong? Man, yuh not even know mi first name, much less last name. Mi nuh business. Just know seh yuh haffi go tek care a dis side fi mi, a breed. Tek care a dis. Yeah. Yeah, tek care a it right now again. Sis, wah gwaan, yuh coulda link something deh? So wah gwaan fi yuh boy? Yuh know seh things a gwaan good so far, surprisingly. Everything good so far. So wah, treat yuh good and dem something deh? Carry mi out and all a dat, yuh know. Hot girl. Alright, yuh angry about it. So yuh nuh meet a soca rich man yet? Yeah, yeah, girl, long time. So mi nuh see yuh come in wid nothing new yet. Yuh nuh have no money? Mi nuh ready fi dat yet. Di things dem over a yard. Over a yard mi a keep dem. After mi nuh tek mi things dem, girl. But stay too long, serve a next man. Oh. So mek dem stay over deh. How yuh know seh yuh nuh have a next woman? Girl, a mi sleep over deh night time. Oh, so yuh know seh clean, cook and night time a fi yuh and daytime a fi she. Yeah, mi bwoy. How yuh know seh, well, alright, yuh deh so wid mi right now. How yuh know seh one next girl nuh over deh wid him? Him can't ramp wid mi. Oh. Come to she. Watch out, friend, wah gwaan? Wow. Mi deh yah a chat to mi sister a while ago. Wah gwaan? Oh dear. Time so hot. Weh yuh a gwaan wid yuh now? Nah, mi just, as mi seh, mi just deh a talk to mi sister, but mi see him run gone in a while ago, a hold mi up, mi nuh know wah gwaan. Something nuh right. Dat mi a seh too. Why not? Sis, mi a call mi sister, mi soon come, eh? Alright, do dat and call. Den fi mek sure seh yuh nuh down deh cause no problem wid nobody. As mi a seh, mi deh a chat wid So, but something nuh look right. Something nuh look right. Mi realize wi wid her from yesterday night. Dis a di third time mi see her. Hi. What's wrong? Wah happen? Wah happen? Mi deh yah. Mi nuh have no idea who up here. So mi a surprise yuh. So a nuh deh a chat bout. Cho. Yuh know a chat bout. That's why yuh have to deh a talk bout, yuh know. Mi a like to see dat. No, no, yuh deh a talk bout, yuh know. Do something, yuh know. So nuh cook, mi hungry, yuh know. Mi never seh yuh come get some food, yuh a talk bout cook. Yuh nuh know seh mi always a study and something. Mi nuh have time fi go round di stove now. Oh, yeah, wi a study, yuh know. Mi can study how fi cook and mek everybody feel happy and so. If yuh want So, mi did tell yuh seh mi can't cook, mi only seh mi nuh have di time. No, okay, that's no problem, sweetheart. Don't let it even be an argument. So weh yuh want go then, since yuh nuh have di time fi cook? Mi nuh know. Last time a mi choose di place, so yuh haffi go choose today. That's right. Alright, so yuh know, mi carry on a Burger King. Wi can do dat too. Probably want KFC. Bwoy, yeah, join di line deh, yuh know, believe me. Let mi see. Somebody, yuh da cook like fi go a Burger King to true, 'cause KFC line ever long. That's true. How yuh do over here? Wah yuh mean, wah dem a do over here? Eh? Yuh know dem? A mi sister dem. Sister? Yeah. Yeah. Unu know him? No, sir, dem nuh know mi. Dem nuh know mi. No, sir. Unu know him? What a calamity! What's up, wi a do over here, sir? Nothing, like yuh and mi come out here already. My friend, mi tell yuh seh mi nuh do it fi di love. Mi nuh do it fi di life. Mi come to mi sister. Yuh can't come to mi. So mi never know seh unu a sister. Janik! Boy. It's a mix up one here. Here, here. Eh? Mix up. Make sure seh nuh mix up come here today, yuh know. No, man. No, man. Mi always a encourage and mi ask yuh. Mi always ask yuh yuh future. But yuh nah tell mi. Ah, ah. Yuh man, listen. A wah happen? Good boy. Good boy. Anyway, a likkle water mi a beg. Eh? Yuh know him? Yuh mean him? As yuh see mi love people mix up. No, no, no touch mi. Because So, why yuh touch him? Yuh know dem too? No, eh? I'm a friend, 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 yuh know. Dem yah? A get a machine. What yuh mean by that? Dem body run hot. All bush dem a go. Don't shoot mi. Don't shoot mi. Mi nuh fool. So weh deh? Yeah, yeah. When unu left yah, a seh unu a go road and come back, a bush unu reach. Yuh know dem? When unu go bush go do? Our friend, yeah, wi go down. Yuh know dem? A mi sister dem. Brother, yuh know seh yuh love mix up too much. Why yuh nuh go drink water? Eh, come now, wi go. Oh, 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 wi go mek a drink tea. No, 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 mi know seh I, no, water. Yuh want water? Him nuh want no water inna here, dat. Him nuh want no water. Don't come, don't come loud up yuh mouth, yes, sir, man. So what's up, di man seh him nuh want no water. That's mek him deep. I know your time. A wah happen, unu a rush him, man, so wah happen? Mi nuh like him mix up and drama, drama. But him nuh come wid no mix up and none, so wah yuh a talk bout? Yuh look like yuh want sleep. Him dead. Di man nuh want talk wid Why yuh invite him fi go in pon wi bed go sleep? Guy look like him want sleep. Him have a yard if him want sleep. Mi inna di bush a do number two. Mm-hmm. 'Cause mi a ride di bike inna di bush, right? Mm-hmm. Why nuh touch touch man, fi mek him man talk? Yuh see? Mi just hear dem two yah. But better go over deh so, yuh hear? Better go over deh so. But mi never know seh yuh sister dem. A mi sister dem. If dem a seh dem breed fi dem sister man. What? What? And a yuh only sister dem. Eh? Yuh know dem? Mi hear dem. Yuh know dem business. Breed fi sister man. A follow mi follow dem. Yeah, breed. So why yuh a lick? Why nuh a lick him? Yeah, dem a wah? Yes, nothing like that. Why yuh dem inna? Who breed fi yuh? Who yuh breed? Who? This a bitch that mi get. Babes, no, nothing like that. This a man. No call mi no babes. What happen between yuh and dem? Calm down, calm down. Where yuh hear that from, brother? A di shame a talk so, breed fi sister man. No, I'm better about she. Oh, no, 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 sister dem. Over there with the sister man, right? Chat to her. A lie, yes, a lie, a lie. A yuh chat. Unu talk up, talk up, what happen? Alright, alright, 'cause mi know it all. Mi always talk it, yes. A chat too much more. Shut up and mek him talk. 2 week ago. Yeah, man. Mi see when yuh go over di likkle concrete house, yuh know. This is me. Yeah. Yeah, yeah, she. I mean, she. Stop touching me. Don't touch me. Why yuh seh that to mi? Shut up and mek him talk now. You. 1 week ago, mi see inna old car with him. Me? Yeah. Where proof? Eh? Where proof? Weh seh, yuh see she and him inna car. Yeah. So how mi nuh know about that? Mi waan know about that. What yuh mean? What? Hello, a prank this. What this? What yuh know about that? What happen here so? A dat mi waan know too. Hold on, so really come mek this a man a waan know from now, come and mash up everybody. But from yuh reach here, yuh three a unu start act a way. So what happen now? First mi seh inna concrete house, three a unu start act a way. But mi see him a open dem things, so mi a wonder what too. And yuh and him a waan mek yuh woulda wonder a what too. 'Cause yuh know seh mi and him No, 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 yuh know, yuh di worst part of it yet. Brother, yuh get pay fi chat or something? Mi seh, come like him a teen. Chat too much. No, sir. Yuh see dem two yah, if mi did know seh yuh sister from di early part, mi woulda tell yuh seh fi buy one super glue and glue down dem hole. Yuh see, everybody. Stop it now, stop it. Hey. Shut up. Shut up, talk. Yeah, yeah, yeah. No, him a go, no. Unu never like him before, what? No, our friend, our friend. Which friend? I'm not friend. My son nuh come out our problems dem. Yuh can't tell mi dat. I'm my best friend. I'm half in there. We don't like you. Mi nuh tell yuh already, yuh know, but I'm not talk. Talk. Yuh see dem yah? 2 grand, 3 grand, 4 grand, 5 grand. A so dem run dem body. So when dem tell us seh dem a go down di road to some, and dem nuh seh money man, yuh know, son a run nobody fi get money. Come run weh. No. Mi nuh tell yuh what happen yet. Come go fi water now. Come, yuh nice and come out for water. True, like, yuh nuh thirsty. Shut up now. Don't tell mi shut up. True, like, yes, yes. Don't listen to this man. Stop it now, make him. Him a boss. Him a boss. Relax. True, like, yes, this a man have money. Which a false news. And that's why dem start looking at Who tell yuh seh mi have money? Dem mek somebody trick dem seh yuh have money. So who woulda trick dem and dem tell dem di lie pon mi? That's why dem property get wet. But mi, yeah, it wet, but mi never go in deh. Everywhere unu go, dem change back on unu. Unu go a Rick's Cafe, dem come back on unu. Oh, yuh know seh wi go a Rick's Cafe. Okay. Ah, okay. Yeah, good question. Good question. Eh? Oh, yuh know. Oh, mi know. 'Cause yuh know everybody business, so how yuh know? Like a family. Yeah, because di man a cause drama and everybody. No. So if a lie, mi tell when I mek him talk, then I explain yourself. Hello. Put mi under pressure and Hello. I feel a way like mi, I know. Oi, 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 oi. You. You see? A white line yuh breed for. Yuh check white line couple days before yuh check him. Yeah, yeah, yeah. Who? A white line seh him pump his sperm down inna yuh. Yo! Oh, that's why yuh get up and that's why mi realize it from yesterday mi see yuh vomit, vomit, and yuh run a while ago go do it too. I tell yuh inna bathroom go do. No shame mi. Mi a flu mi have, girl. Don't shame mi. Don't shame mi. So yuh seh yuh see my pickney? Nah go over yah so. Yeah. Mi put her, mi give her $1,000 and tek a quick come. Yeah. So my pickney nah go give this a man yah. So wait, she a breed fi yuh? Mm-hmm. So yuh next one talk, yuh deh talk bout young girl and she a age. So yuh tell mi seh yuh nuh know yuh age. Yuh nuh know yuh age. Yes, go get rid of him. Yuh shut up, yuh know. Yuh shut up, yuh know. Yuh shut up. Mi. Yeah, go hold up this one. What yuh mean by? What yuh mean by? Yuh see dem two children here weh unu have inna unu tummy? Unu a go find di father dem and unu a go stay. Ease up off a mi. Yuh know what yuh a go start do now? Yuh a go start plant yam and cocoa. Mi a carry yuh go. Weh yuh a go, weh yuh a If yuh go work fi man's opinion, mi nah ask Christ. Yuh a go work too. I never see Nobody deh, nobody deh tell yuh fi go a concrete house. Good. Nobody deh tell yuh fi go a concrete house. Later. So mi be young. Look at me so. So mek yuh sister lick mi toe. Yuh nuh see nothing yet. It just a start. It just a start. Yuh nuh see nothing yet. So unu really go mek dat big something man deh come and corrupt mi? No, come here, yuh start. No. Go like yuh Because I like him, man. No, from yuh see two a dem, yuh start gwaan like yuh idiot. No, because mi see White Line friend. From mi and White Line apart, the Mi a go fun him too. That man deh seh, Mi nuh tell yuh, yuh see, I nuh book, yuh shoulda go tek up on the concrete and chat too much. My mouth, yuh can't tell mi fi chat. And they a come tell mi bout how yuh different, not true? Yeah, of course, mi different. Yes. You've made it to the end of the video. Please comment, like, share, subscribe, and in the comment section, tell me what you think about the movie. Peace.